Il était une fois un roi, cloué au sol par la douleur. Un roi dont les jambes ne pouvaient plus le porter, mais dont la volonté fit trembler des royaumes entiers. Dans les confins de l'actuel Fouta Toro, là où le fleuve Sénégal épouse le désert, un nom circule encore dans les veillées, Mbalo Junt, l'homme aux jambes brisées, mais au courage inébranlable. Mais ce que personne ne vous dit, c'est que derrière cette légende se cache une histoire de trahison, de sorcellerie, de ruse et d'une vengeance glaciale longuement mijotée. Mbalo n'était pas né pour régner. Fils cadet d'un soulignage peu influx des Alpes-Larans, il grandit dans l'ombre des grands guerriers. Mais ce qu'il n'avait pas en muscles, il le compensait en esprit affûté. Très jeune, il se démarqua comme un maître stratège. Il savait lire les hommes comme des livres ouverts, prédire les batailles comme un devin et convaincre comme un griot au sommet de son art. Son destin bascula lorsque le roi mourut sans héritier direct. Tandis que les clans s'entre-déchiraient, Mbalo réunit les chefs autour d'une idée simple, celui qui peut tenir sans verser le sans mérite de gouverner. Il fut intronisé sous les acclamations, mais certains, dans l'ombre, le maudissaient déjà. Parmi ses rivaux, un nom se distinguait, Weli Joro, un noble frustré, expert en poison et très proche des marabouts les plus puissants du royaume. Weli mit en œuvre un plan insidieux. Il fit appel à un sorcier du désert, maître dans l'art de briser les corps sans toucher les os. Une nuit, alors que Mbalo inspectait ses chevaux, il fut frappé d'un sort. Le matin suivant, ses jambes refusèrent de bouger. Raides, froides, comme mortes, on cria au mauvais œil. On consulta les devins. Rien n'y fit. Le roi était désormais un homme assis. Mais au lieu de l'éjecter, le peuple choisit de l'appeler autrement. Non plus roi guerrier, mais roi de l'écoute, roi du conseil. Mbalo transforma sa faiblesse en pouvoir. Il fit installer son trône à même le sol. Face à ses conseillers, il levait les yeux. Face au peuple, il s'asseyait dans la poussière. Et pourtant, chaque décision, chaque traité, chaque guerre portait son sceau, l'empreinte d'un homme qui ne voyait plus le monde de haut, mais à hauteur d'humanité. Il régna plus justement que ses prédécesseurs. Il écoutait les femmes, les griots, les anciens. Il envoya des émissaires jusqu'au royaume de Vagadu et même au Mali pour bâtir des alliances pacifiques. Et surtout, il patienta. Pendant 7 ans, un jour, il convoqua Weli Joro, son rival devenu conseiller. Le vieil homme arriva confiant, croyant Mbalo affaibli. Mais à peine s'était-il agenouillé devant le roi que des tambours résonnèrent. C'était un jugement, pas une audience. Le roi fit lire un poème par un griot. Celui qui croit briser les jambes du lion oublie que le lion rampe avant de bondir. Weli fut condamné à l'exil et ses terres redistribuées aux orphelins des guerres. Ce jour-là, le roi Mbalo devint plus qu'un homme. Il devint un mythe. Mbalo mourut paisiblement, assis comme toujours, les jambes immobiles, mais le cœur léger. Son peuple refusa de l'enterrer allongé. Ils creusèrent une fosse où il pourrait rester assis à jamais, surveillant l'horizon. Et jusqu'à aujourd'hui, on dit que son esprit parle encore à ceux qui savent écouter, en silence. On dit que la vraie puissance ne réside pas dans les jambes qui courent, mais dans l'âme qui endure. Mbalo Junt, roi brisé, est devenu symbole d'un pouvoir nouveau, celui du calme, de la patience et de la ruse. Mais certains griots murmurent encore que ses jambes n'étaient peut-être pas brisées, qu'il aurait feint la faiblesse pour désarmer ses ennemis et régner sans jamais lever l'épée. Vérité ou légende, à vous de juger.